Хӗл пуҫланнӑранпа республикӑри клиника больницине ҫичӗ ҫын тӑм илнипе пулӑшу ыйтса пынӑ. Сивӗре сиенленес мар тесен хамӑра мӗнле упрамалла? Тӑм илсен мӗн тумалла? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Шартлама сивӗре кӗске вӑхӑтрах тӑм илме пултарать. Пӗрремӗш паллӑсенчен пӗри шӑннӑ вырӑн шурални тата хытни. Ҫавӑн пекех ӳт те сивӗнет, туйма пӑрахать. Тӑм илнине сиссенех ӑшӑнма тӑрӑшмалла, теҫҫӗ тухтӑрсем. Суранланнӑ вырӑна юрпа е алсишпа сӑтӑрма юрамасть. Ку вӑл тата та пысӑкрах сиен кӳме пултарать. Шӑннӑ ӳте питӗ асӑрханса типӗ татӑкпа шӑлса ӑшӑтмалла. Тӑм илсессӗн чи малтан ҫывӑхра вырнаҫнӑ ӑшӑ пӳлӗме кӗмелле. Пӳрте, кафене е лавккана. Унта ӑшӑнма тӑрӑшмалла. Вӗри чей ӗҫмелле, апат ҫимелле. Ҫанталӑк сивӗтсе пырать, питӗ асӑрхануллӑ, тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Енчен те кӗлетке хытах шӑнсан васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнмелле. Тӑм илни шала кайни инкек патне илсе ҫитерме те пултарать. Шӑннӑ ӳте каснӑ тӗслӗхсем те пулаҫҫӗ. Уйрӑмах тухтӑрсем ашшӗ-амӑшне пӗчӗк ачисемпе тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Пирӗн вунӑ ҫул каялла ҫакӑн пек тӗслӗх пулнӑччӗ. Амӑшӗ пӗчӗк ачине ҫуна ҫине лартнӑ та ҫула тухнӑ. Ачан алсиш хывӑнса ӳкнӗ те пӳрнесене тӑм илнӗ, вӗсене татма тиврӗ. Хаяр шӗвекпе ӑшӑнма сӗнмеҫҫӗ тухтӑрсем. Ӳсӗр ҫын сивӗпе ӑшӑна туйма пӑрахать, ҫавӑнпа та шӑннине вӑхӑтра сисмесен те пултарать. Ытларах чухне аслисене тӑм илет. Нумайӑшӗ шӑпах ӳсӗрле суранланать. Ҫавӑн пекех пулӑ тытакансем те пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫанталӑка кура тӑхӑнмаллине асӑрхаттараҫҫӗ. Енчен те атӑ-пушмак, алсиш, ҫи-пуҫ йӗпе пулсан этем ытларах ӑшӑ ҫухатать, ӳт те хӑвӑртрах шӑнать. Шартлама сивӗре урама тухассинчен тӑхтаса тӑма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.